атынан Маржан Сәбет сұрағын жіберген екен. Жақында қолайсыз жағдайға қалдыңыз. Сверху снизу деп журналистен бірнеше мәрте сұрадыңыз. Мұны жұрт дұрыс қабылдаған жоқ. Мұндай жағдай мәдениет министріне жарасады деп ойлайсыз ба, дейді Маржан Сәбет. Маржан жоқ па? Маржан жоқ, сұрағын беріп жіберіпті. Бұл үш аптама, төрт аптама бұрын айтылған нәрсе ғой. Бұл нәрсе Божыраға қатысты болатын. Божыраға екі барудың екі түрі бар, екі тәсілі бар. Мәселе тек сол бойынша болды. Я отвечаю только за то, что я говорю и как я говорю. Я не отвечаю за то, как вы это хотите воспринимать.